Cek. Selamat pagi, Bapak, Ibu, seppo tor anom sè padâ molja. Salamettaghi mangkèn sareng acara Panglèpor Atè. Gendhing Madhurâ anglèbâdhi saronin Bunga Arum sè dâtengngèpon dâri Dhisa Tanjung Saronggi, sè langsung pimpin sareng Tarètan Komari, sè nalèka saat mangkèn bekerja sama sareng audio profesional Margapura Abadi, tor langsung diabadikan melalui Prima Record. Tor è nalèka saat mangkèn, lerres neng è dâlemmèpon keluarga besar Tarètan Emmar garis miring Muhammad Randy. Ponapa polè, mungkin sè seppo ta' ènggi Tarètan Sabunar Pak Randy. Kalabân pangarep, malar moghâ papangghiyân è nalèka saat arè mangkèn kèngènga padâ lomanjhâr ta' mangghi alangan tor rintangan pan-ponapan, saèngghâ sadhâjâ sè ampon hadir sukses kaangghuy noro' ngarammèyaghi hajatèpon Tarètan Emmar garis miring Muhammad Randy, ponapa polè sè seppo ghi' ka'dinto Tarètan Sabunar Pak Randy. Jhughân kalabân pangarep malar moghâ sadhâjâ sè hadir è nalèka saat arè mangkèn, karana kabilang arè mangkèn mènangka arè kabhunga'an. Mongghu dâ' towan roma sana' bhârâjâ, moghâ sadhâjâ sè hadir kèngènga ètambâi kabhunga'anèpon sareng Allah. Jhughân sadhâjâ sè rabu mangkèn mènangka arè kasamporna'an, mongghu towan roma. Sadhâjâ sè rabu moghâ jhughân ètambâ'âna kasamporna'anèpon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oh, Sabunar towan romana. Ghi' jhâ' ta' èberri' tolèsan, biyasana pon lengkap biyasana mon pottrana. Macaè lao' keluarga besar Emmar Muhammad Randy. Sabunar Pak Randy. Ngo macaè lao', noro' sè lao'. Ghâbâyyâghi tolèsan ma' ta' akalèrowan nonto. Bulâ maca sè bâdâ waè lao'. Karna dâ' bâcaan dinto waè lao'. Emmar garis miring Randy, Sabunar Pak Randy. Nyala'aghiyâ sapa? Dâri ka'dinto hadirin para rabu seppo tor anom sè padâ molja. È sèttong kasempadhân arè samangkèn aghin-pangghin sareng kaulâ. Wuh, wa' bâdâ pambi'ân bâdâ. Ma' bâdâ mat garèng polè, wah. Kerrabhâ nambi' mat garèng, saronèn mat garèng, tandhâ' mat garèng. Padâ bâdâ mon sè kaulâ. Nyo'on sapora ca-kanca kaulâ nèka pokok ngèdhing u-bâuna palappan apa. Ta' patè jhuwâl larang sè kaulâ. Sèttong gendhing, ladrâng karaton ampon kaator ta' ènggi dâri sakanca Bunga Arum. Moghâ dhâddhiyâ kasamporna'an tor kabhunga'an mongghu towan roma sana' bhârâjâ. Kong-langkong bisa amasenneng sadhâjâ tan-tarètan sè ampon kasokan mèyarsa'aghi acara dâri bhâdhân kaulâ saat mangkèn. Jhughân nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan. Tor è ka'dinto nèn sana sareng matali ponapa polè kaulâ Camat Garing mènangka palantun gendhing dâri Bunga Arum, ngèrèng sadhâjâ èatorana mèyarsa'aghi sèttong gendhing sè kaparèngan bul-ombul Puspawarno Laras Lendro Pathet Songo. Pon panyabis sasarengan. Saèngghâ sala nyo'on sapora. Bilâ majâ, bilâ kella, ètatèng sabâ' è lorong. Sè èsajâ bilân mola. Samangkèn pon along-polong. Samangkèn pon along-polong. Ka' Sapunar ayana, rendi tuan romana. Wa' Emmer, tana toma' rendi. Pon tèka nangka Bunga Arum, èsson Margopuro abadi. Sè èkanèyat pon padâ toka-toka. Sè sabâlâ pon along-polong. Arè samangkèn nèyatta pon padâ tekka. Andi' nèyat pon padâ tekka-tekka. Pon cè' sennengnga. Ka' Sapunar ayana rendi. Bilâ Emmer mamana rendi. Tèka nangka Bunga Arum, èsson Margopuro abadi, èsoting Prima Record. Dumadak ngèjhu matali, Ka' Mat Garèng ma' lir-kilirân. Wa' sè seppo, Pa' Aji alawan. Tor jhughân Bu Hajah Saoda. Jumah rèya. kaulâ. Pangapora dâ' Pa' Sabuna. Tarètan Ammar kanto along polong. Samangkèn sampèyan alako karajâ. Tanto sè seppo Bapa' Haji Mu'alawan. Napa polè Ibu Hajah Sa'oda, Jumahriya Bu Supunar, Morati tanto Bu Amma. Tarètan Mat Lawi tanto Pa' Honasani. Mas Juriya, Mama Honasani. Tarètan Mo Sa'at, Pa' Suwarsi, Pa' Suwarsi. Tarètan sami tantona Mas Suwarsi. Tarètan Suhadi, Bapa' Hopi, Suwarsi mamana Hopi, mamana Hopi. Pangapora bunga arom sakanca'an. Tanto bânnya' kakorangan, ta' langkong nyo'ona maaf. Wa' Majuki, Pak Sukiya. Bilâ Suhawi tanto Pani, rowa yatim tanto Ma'enis, Aji Pusairi, wa' Bu Esa padâ-padâ. Bilâ Jumani Pak Romdan, bilâ Eppa tanto Ma' Romdan. Tarètan Sapunar tanto arassa sana, sanonto akarajâ mapolong tan-tarètanna. Jhâu soma satarètanan, pon padâ apolong polong. Marghâ sanonto ka Pak Tabunar arè kabhunga'an. Marghâ sanonto arè kasennengngan, kasennengngan. Haji Arifin tanto mèla. Haji Anwari tanto nyaman. Wa' Sudino mè' la bânto Sahrawi Fusaia Haji Rifan Haja. Bilâ samènggu ya, Asrola bân Arus, Asim Pa' Ari ngono ma' lèro. Tarètan sè polèr lè', sè akarjosana. Ibu Omar anèko tanto nyonyana. Sanonto pon bapa' dâ' parlona. Longo mapolong anèko dhungan satarètan. Bhunga selleng sabung pangadhâ. Tor jhughân panèka tarètan Mas Yanto sè èkoca' Ayana Inaya. Kajungnga mat, dâ' kajungnga sana. Kèna. Jhughân kaator ta' sè molja, ola' mangkèn. Salam kerrong dâri sakanca Bunga Arum, dâri Tanjung Kalongguwân èpon. Napa polè tarètan Suparman sè èkoca' anèka Ayana Cinta. Sè narèma tamoy, Mas Rianto Aya Ina. Panètèyana Haji Mawar Dhilè', napa polè Haja Latun. Ator Paida labân Maida. Suhama Mama Hensi ta' katèngghâlân. Haji Sunardi ayah Lir, ayah Iir. Ibu Haja Nor Hasida, Mama Iir along-polong, along-polong. Saiful Rijal, ayana Rizky. Bilâ Rizky. Busairi ayah Linda, Sukias Mama Linda, Artoyo Arya Rizal, Aar Mama Rizal. Bilâ Habib ayah Farhan, Misraini Mamana Farhan. Tarètan Didin Riyadi ayah Nisa, Ensi Mama Nisa, Mama Nisa. Tarètan Rusda Pa' Laifida along-polong. Masawa tantona Mama Laifida along-polong. Pangapora kaulâ pangapora, dâ' sè seppo kalowarga bhisan. Saporana kaulâ saporana, kalowarga besar bhisan binè' pon padâ apolong. Sè seppo tarètan Suawi, Ayah Yuni, Sa'ani mamana Yuni. Nèko bhisan, nèko bhisan dâri Padike. Pa' Suawi bân Bu Suawi, Bapa' Sa'ani bân Bu' Sa'ani. Napè polè dhâri bhisana sè anom, tarètan maski ayah Ulia, Zubaida, Mama Ulia. Tantona dhâri asang sè seppo, Pa' Maski labân Bu' Maski, Pa' Zubaida, Bu' Zubaida. Bâdâ polè kalowarga besar bhisana lakè' sè dhâri Pamekasan. Tantona Ma' Kamaluddin, Ayah Munir, Zumaida, Mama Munir. Dhungana sè seppo tanto Bu' Lisa, Sujipto, napè polè Linda padâ bâdâ. Tarètan Rafiq, tarètan Rafiq sareng Lisa, tantona padâ long-polong, tantona padâ long-polong. Adhu, adhu, bhisana sè molja. Tarètanna Sapunar nyo'ona ma'ap bhisan. Amè' bâdâ korang nyampornaaghi dâ' bhisan sè dhâri Padike, dhâri Essang, dhâri Mekasan. Bhisan binè' sè seppo Su'awi, Aya Yuni, Sa'ani, Mama Yuni. Wa' tantona sè dhâri Padike, sè seppo Pa' Su'awi, Bu' Su'awi. Tor jhughân Pa' Sa'ani, Bu' Sa'ani, kalowarga bhisan binè' sè anom maski Aya Ulia, Zubaida, Mama Ulia. Mon tantona sè dhâri nyo'ona sabbhâr tor panarèma bhisan. Tarètan sabhunnar orèng ta' andi'. Dhu, tarètan sabhunnar orèng ta' andi' bhisan. Dâlem atè sabhunnar sè pajhât taro, mabhunga'a tan-tarètan, tan-tarètan. Dâlem atè, tarètan amara sareng sabhunnar, Pa' Rendi, Mama Rendi, pajhât roma sennengnga sadhâjâ tarètan sè padâ apolong. Satarètanan, sabhisanan sè padâ apolong. Kèngèng coma sapanèka, sapanèka kamampowanna. Ta' langkong kakoranganna, nyo'ona ma'ap bhisan.